saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩnĩsĩ watinda nesa, nyie natinda nesa. Mũtongoi TV twĩ aseo, nĩ saa 1:30, saa sya ĩa wĩoo, saa sya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, maũndũ me kĩvathũkany'o Ũkambanĩ, Kenya yonthe, nthĩ sya nza. Twĩ na Teresia Mwende nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto easya ũla ũkwenda kũmũveta kĩvĩlanĩ tũvikĩte 2027 nũkũkomana na mĩao. Gachagua ea Mũsumbĩ Ruto ta ũlei menda kũmũveta kĩvĩlanĩ 2027 kwa nzĩa ya ũkũni wa kula. Vincent Kawaya easya ngalĩko ya ũlei nĩyo ĩkũĩva mũika kwananga malĩ ya mwene nthĩ maandamanonĩ. Na ekali ma Mĩtambonĩ Masakũ nĩmatwaisye maandamano maileana na kivũ mweũ ũla waetiwe kĩsionĩ kĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya onthe ala mekwenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ĩte mĩaonĩ. Ayasya ũla ũkũtata kwĩka ũu ta ũvĩtũkĩte, tũtavikĩte mwakanĩ wa 2027 nũkũkomana na mĩao, na yu ndaendeea kũkilya no nginya aneene. Mũsumbĩ Doctor William Ruto aineenea kĩsesenĩ kya volisi kya Kilimani ĩvindanĩ ya kũthũima waki wa nyũmba sya maovisa ma volisi easya kana nũkũtũmĩa nzĩa syonthe kũĩkĩĩthya kana mũuo wa nthĩ ya Kenya nĩweethĩwa, na onthe ala meũvangĩthya nduuthĩ vaa Kenya nĩmeũkomana na mĩao. Lina. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. O na ausũĩtwe nĩ ũthatu mwingĩ kwĩ sua, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ala ũkũweta ta mena kĩthito kya ũvĩndũa silikalĩ, oweta metho make me ngũnũ, na ta mũsumbĩ ndetĩkĩla kũvĩndũwa kwa silikalĩ e kĩvĩlanĩ. Ruto aumenda atongoi amwe ma ũvinzani kũeka kũtũmĩa nzĩa sya mĩkato na kũmenda meteele mwene nthĩ kũamũa mũsumbĩ ũla makasakũa ũsakũaninĩ twendete. Viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura. Ati wanataka kupanga fujo. Ati wapange maandamano. Ati wachome mali ya watu. Ati walete maafa Kenya. Ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu. Watajua hawajui. Wajaribu. Ala. Hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Nĩwaumanĩa syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩthĩĩtwe kw'o, o na mũvikĩe isese sya volisi ikavĩvw'a na mwaki, o ũndũ ũmwe na malĩ ya ene nthĩ kwanangwa. Mũsumbĩ aweta syĩko ii ta syĩthĩĩtwe itongoesw'e nĩ amwe ma atongoi, ta ũu aweta ta mekwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Wameharibu biashara ya wananchi. Na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine, watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. Vala yu waumya mwĩao wa kũathwa kũũ kwa ala monthe makwĩthĩwa maũng'ea kana kũvĩvya viasala syene, ũweta vai mwene nthĩ waĩle kũathwa na kũawa. Ũneeni wa mũsumbĩ ũvĩtũkana na ũla wa minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen. Risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Hapana. Hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Nĩwathingĩlĩĩla kana ũtongoi wake nũkũĩkĩĩthya mũuo nĩwalũlũmĩĩlw'a kwa ũthatu mwingĩ. Mũsumbĩ atũmĩa ndeto mbĩtũku kumanĩa syĩko sya ũsangĩli ila syĩthĩĩtwe syũkũsĩĩwa. Aweta yu ta ũnoetw'e nĩ syĩko ii na ila kwa vanene waweta ta ikũthothewa nĩ amwe ma atongoi. Aweta serikali ta ĩkũtũmĩa nzĩa syonthe kũlũlũmĩĩlya mũuo. Kama hii, ati watu washenzi wanakuja kuwakisha moto wachome. Surely. Ni nchi tunajenga ama ni nchi tunabomoa? Whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Mtu mjinga anakuja anapanga maandamano, anapanga fujo, mali ya mwananchi inaharibika, alafu anatuambia ni siasa. Hiyo ni siasa gani? Ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya. Unajua wananiambia, "Oh, sijui nini, oh, sijui Moi, oh, sijui Moi." Moi alikuwa rais wa Kenya, vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya, vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya, na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta, na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki, na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana, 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 hapana. Hiyo ni upuzi. Ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee, ũla wĩ mũnini wa mũsumbĩ, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kana amwe ma ateti maendee na kũvangĩthya ũndũ wa kũmũng'uthũla ũtongoi wake. Gachagua ayasya kana mo ta ũlei meenda kũvetanga kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya kula mwakanĩ wa 2027, ateo avanga kũtia wĩa kwa ngenda yake mwene. Aineena na andĩki ma maũvoo Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwakũlya Mũsumbĩ Ruto kũekana na woo na kũthĩnĩkĩa maũndũ ala Akenya methĩĩtwe maisukumĩa. Ayasya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũtũmĩa ũneeni wa kana ve ateti mekwenda kũmũng'uthũla nĩ kenda kũkwatĩthya ateti ana kwa kũmasikatĩa ungu wa mũtalatala wa ũmamai, Terrorism Act. Na ĩndĩ Angelina Musee nĩwaendee na kũua ngewa ĩsu nĩkũvya mĩtũkĩ, na yamina kũvya, nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya. Twĩsonga na mbee maũvoonĩ makonetye asu, mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ũteti, ayasya kana nĩmo, kana atongoi ma ũteti ngalĩkonĩ ya ũlei, ayasya nĩmo methĩĩtwe mayĩĩva andũ ma mũika kũtwaĩsya wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ na kũnyamaasya ene nthĩ ĩvindanĩ ya maandamano. Aineenea kĩwanzanĩ kya Masii Stadium kauntinĩ ya Masakũ kyathĩnĩ kya kũnenga makundi ma amwaitũ ilovia, Kawaya easya kana maũndũ aa nĩmaneyumĩlilye ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya Saba Saba. Easya kana kĩĩ kĩvangĩthĩtw'e nĩ atongoi mũlengonĩ wa ũlei. Dan. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka aneenea vaa Masii nĩwaelesye kana atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei nĩmo maĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa kwĩtha methĩĩtwe maikathĩĩa amũika kũtwaĩĩsya maandamano ala yu mĩthanĩ ya mĩtũkĩ monekete me wanangĩko. Syĩndũ ila inaendeeie Kenya, maandamano mate maandamano, wanango wa syĩndũ sya ene nthĩ, nduka ikatũlwa, syĩndũ sya ene ikathi, supermarket ikatũlwa, syĩndũ sya ene nthĩ ikoywa. Syana sitũ ikarepiwa, police stations ikavĩvw'a. Woo mwingĩ mũno. Anake manaendaa na mota ĩkuĩte elĩ kana atatũ, mathi ala moothea mwĩĩtu, mayosa mwĩĩtu, mayĩkĩa motanĩ, maitoloka nake auĩte ngũ. Kũlũkũlũ wa kũnanw'a mwingĩ, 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 waendeea, waendeea, waendeea. Na ti andũ maamũkie makeke kĩu, na andũ meũvangĩthw'a nĩ anasiasa. Andũ makavangĩthw'a ta goons makeke syĩko ii katika Nairobi na kũndũ kũngĩ kwĩ kĩvathũkany'o. Ũngĩ nĩwamũkosoa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla wamũweta ta wĩthĩĩtwe ndakathĩĩa mũno amũika maendee na ũtwaĩĩsya maandamano ĩvinda ĩla ene nthĩ maendee na ũtalany'a wasyo wa mamilioni Ĩtina wa malĩ yoo kũng'ewa, ona angĩ kwanangĩwa syĩndũ syoo, ndaweta ona ĩkũkũsĩĩwe syĩko sya ene nthĩ kũvukw'a. President mũima wa nthĩ ya Kenya ayũkĩla TV-nĩ akasya, "Gen Z mmefanya kazi mzuri sana." Aikũnangany'a moko. Ekũlya bahati yakwa kũkũna wĩa mũseo nĩ kũrep syana. Bahati ya wĩa mũseo nĩ kũtũla nduka syene, nĩ kũvĩvya nduka syene. Ona no ũya no itie nduka yendee kenda kethwa ũkoya ĩngĩ wĩthĩo nduka yendee. Ĩvĩvye syake. Yu bahati ya wĩa ũsu mũseo nĩ ĩva ĩsu ĩkũkathĩĩwa nĩ andũ asu ma opposition? Kwatw'ĩka nĩmakũnie wĩa mũseo kũthi ũvĩvya police stations. Nĩmũneewie ve syana sitũ inaathĩĩwe malĩ, na syana ingĩ inaathĩĩwe ilĩ na kũu matu. Aĩ mũndũ mũima mwanasiasa, nũndũ enda ũndũ vangĩ na enda osa ũtongoi. Ayĩva imwana iĩwa ikalike police station, ikavĩvye police station. Mbee sya andũ osa mavuti katika amari, na syoosa mavuti iivunga mũomo na iivĩvya police station. Police station ĩsu asikalĩ asu nĩ syana sya nyamũ kana nĩ syana sya andũ? Wenda ũmbĩa vaa ngakũlya kana ve mũsyai ũsyaĩte mũsikalĩ vaa, vaa mũsyai ũsyaĩte mũsikalĩ? Na kwoou ũsu ti mwana. Ũsu ũsyaĩtwe nĩ kĩveti kĩ vaa nũndũ mũsikalĩ ti mwana. Mũsikalĩ eteele, eteele andũ moke malike na mose mavuti mamũvunge nthĩnĩ avĩvwe na akwete mwaki. Na akwete mavuti. Nĩmwona kĩu ta kĩũtonyeka kweli? Ai. Ata we. No ũkũnwa isasi ũtoe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nenda kũnengelelya ngewa ĩla nĩ nĩnamina kũkwĩa Angelina nũwetete. Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ, mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kana amwe ma ateti nĩmaendee na kũvangĩthya ũndũ wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ. Gachagua ayasya kana mo ta ũlei nĩmekwenda kũmũvetanga kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya kula mwakanĩ wa 2027, ateo avanga kũtia wĩa kwa ngenda yake mwene. Aineena na andĩki ma maũvoo Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Gachagua nĩwakũlya mũsumbĩ Doctor William Ruto kũekana na woo na kũthũkũma kana kũthĩnĩkĩa maũndũ ala Akenya maendee na kwĩthwa maisukuma. Ayasya kana mũsumbĩ Ruto enda kũtũmĩa ũneeni wa kana ve amwe mekwenda kũmũng'uthũla nĩ kenda kũkwatĩthya ateti ana na kũmasikatĩa ungu wa mũtalatala wa ũmaamai kana Terrorism Act. Angelina Muse nũkũtũelesya. Gachagua yu nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa kũmĩtũla mũtĩ mbaĩ sya kĩĩmanĩ na syĩko sya ithokoo na ila itwaĩĩsw'e kavindanĩ ka maandamano na mũthenyanĩ wa ĩyo isionĩ kĩvathũkany'o. Aweta kana kavindanĩ ka ithokoo sya ũsakũani wa 2007, Ruto nĩwoonekie ekonia mbaĩ ĩĩ na ithokoo kavindanĩ kau, vala yu ũkwenda ũkonia syĩko ii na imwe sya ndongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kuma kĩĩmanĩ. This is a clear indicator that Ruto is working with governors and MPs allied to him to destroy businesses owned by the Kikuyu, the Meru and Embu, and blame it on people who don't support his administration. This is a tactic that was used by the colonialists with collaborators who scorched earth policy and torched buildings and businesses and blamed it on the Mau Mau. This divide and rule tactic will not work, Mister Ruto. Gachagua yu nũkũweta kana ũneeni ũũ ũvanĩte kũvalũkya viasala sya ene nthĩ kuma mbaĩnĩ sya kĩĩmanĩ na ila nĩ Ameru, Ekũyũ na Aembu kwa kũtũmĩa ing'endilĩ kũvithũkĩa na kwananga viasala ii kavindanĩ ka mĩatĩanĩo, ũndũ ũla waweta kana ti waĩlu. These state-sponsored militia were key in torching of various parts of the country with ease of police assistance to prefer terrorism charges on specific people from Mount Kenya region. So far, about 50 young people are in courts in trumped-up charges of terrorism in scenarios of state-managed crimes by the state. Again, this is a clear onslaught on the Kikuyu nation. A case in point, when a police station in Mawego in Homa Bay County was torched, the suspects for that particular crime have been charged with arson. But when a police station is alleged to have been torched in Kiambu, suspects from the Kikuyu nation are charged with terrorism charges. This is serious ethnic profiling. Last night, In Juja and Kirinyaga, these state-sponsored militia invaded various businesses. Luckily, in Kirinyaga, after wananchi went to Sagana police station and they refused to act, saying they had orders from above not to interfere, the people organized themselves and repulsed the militia. Ũũ ũka ĩtina wa ũneeni wa President William Ruto na ũla waumya ũmũnthĩ aĩkwa nĩ ithokoo ii na avinzani make kuma kĩĩmanĩ kwa kũtũmĩa nzangili kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aweta kana ithokoo ii ivikie kũvalũkya ũtongoi wake, vala yu Rigathi wamũkũlya avikie kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na kũthĩnĩkĩa mavata moo vandũ va kumya ũneeni ta ũũ. We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027. This narrative you are creating that there is an attempt to overthrow your government is for you to have the opportunity to use the Terrorism Act to profile communities and to persecute leaders who are opposed to your administration. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masaku Mwandu, Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩwaelesya kũmakwa kwake nĩ kĩko kĩla kĩnatwaiwe mũthenyanĩ wa Saba Saba mũsyĩnĩ wa Ilovi kya ũaani ũla ũkonanĩtw'e na andũ matesĩkĩe maitũmĩa ngalĩ mũthemba wa Subaru. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Matũngũlũ, Kasimbi nĩwaweta kana ve na vata atongoi kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, na mũno amũika ala methĩĩtwe maisukumĩa silikalĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Boniface. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nene kũya Matũngũlũ aweta kana nũndũ wa kũthatya kwona ene nthĩ na mũno mũno amũika mayũawa vate kĩthimo kana vate na itumi mbĩanu. Aiweta kana ve na vata wa atongoi kwĩkala nthĩ na kũsisya vala mathĩna ala maumĩlĩle na kũlindanga maima ala maendee na kũete ivũ na kĩeo kingĩ kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Neethĩie neekũlya-ĩ, kethwa nĩtĩtonya ũlekya Subaru, 10 of them, na ikaendaa syũaĩte kiholela, kiholela. It is disgusting. Need to pray. I will not need to incite anybody. Twĩkale nthĩ, tĩ reason, where did the rain start beating us? Nũndũ wameongea, vijana waliongea, na tũi asya atĩ solve problem ii na kũkita ũkunĩka, ũkunĩka. Wakunĩka mwaki, mwaki nũema kwakana kana ndwĩakana. Aendeea na ũelesya kana no nginya amũika manengwe ũthasyo kana ene nthĩ onthe kũnewa mwanya wa ũkosoa silikalĩ na kũweta kũla kwĩna mathĩna, na ĩngĩ kũnewa ũthei wa ũthũkũmi vate kũmasiĩĩa kwĩthĩwa nthĩ ya Kenya yĩ ya vata. Matũtavisye kĩla meenda, na meenda transparency and accountability. I am a leader and I know that is deserving. And mwene nthĩ nanengwe nũndũ the country belongs to the people. Na ithyĩ tĩkĩtĩte ũnengwa powers nĩ mwene nthĩ nĩ kenda tĩũngame positioninĩ na tĩithũkũma mwene nthĩ. It is simple as clear. Nĩsĩ tĩi na nthĩ ĩngĩ, we need our country and we need our country in order. Na nyie nĩngwona vala syana ivikie, syasya 2027 ndivika. Nakwa nĩnĩsĩ tĩienda ĩw'a kũ overthrow, tĩienda ĩw'a. Kwoou no mbaka tĩthukĩĩsye, na tĩthukĩĩsye thĩna ũla wĩvo. Aiweta kana ũtũmĩi wa ilovia na ũlũsani nĩ maũndũ ala maĩlĩte ĩthukĩĩw'e mũno, kwĩthĩwa maetete kĩũyũ kingĩ nthĩnĩ wa ũtongoi na matonya ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na especially accountability na corruption. Na maũndũ ala mekwĩkwa wĩthĩe tĩĩka ala mekũete vaita kwa mwene nthĩ. Ti vaita nambĩĩe kwaka nyũmba, nĩ kenda nyũmba isu ĩtũbenefiti, nũndũ nĩngũkwata ma contracts manene, na nĩngũkwata mbesa. Mbesa ii tĩkaitia vaa nthĩ. This is vanity of vanities. Na until we understand that, nyie nĩsĩ power corrupts, na wesa ũmĩkwata ũtekũelewa nesa, it corrupts absolutely. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aiweta kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya no nginya mamanthĩwe ũsũngĩo wa kũtũa, na mũno mũno wanya wa ilovia nthĩnĩ wa ũthũkũmi, kũeka ũvinya mwene nthĩ maũndũnĩ ma koti na kũmantha mawĩa kwĩ amũika. Let us pray for us. Nyie nĩmweew'a ndinethĩa exonerate vo, nyie nĩkĩa nũndũ nĩnĩnoonie maandĩka na matwĩe mokĩte mbunge na taĩe mũsele aw'o. Nĩmo ta mathũkĩie maya mũsele mũthenya ũsu. It was last year. na wakisema wanafanya. There is nothing that will stop 3 million youth me streetinĩ mayenda ĩkala State House-inĩ ya maemeikala. Mũkoowa ala mũkũaa na ala angĩ mailika vo. And God forbid, nũndũ we should not head that side. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya twĩthi ũthyũmũonĩ, nenda kũsomea ũtũmani ũmwe ũla ũtũmĩte kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube, ũla twĩ live, wasĩtye Ruto aĩlĩte kũtambũa kana ĩĩ nĩ nthĩ ya democracy, aeke kũvũa opposition. Kenyans nĩmo opposition kavindanĩ kaa. Evũa opposition mana, ala maĩvĩte goons nĩ ma silikalĩ yake, na Kawaya ayĩeka kũvũa Akamba. Ĩndĩ ũsu nĩ wasya waku, nĩ Francis. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya na twĩthi kũũya kauntinĩ ya Makueni. Assistant County Commissioner wa Makindu kauntinĩ ya Makueni, John Mutai, nĩwaweta ta silikalĩ nĩmekwĩthĩwa mayosea matambya ma mĩao ene nthĩ ala meũkwatĩkana maitoeesya maandamano ma kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo kĩmwe kya wanda sokonĩ ũsu wa Makindu, Mutai nĩwaweta soko wa Makindu nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩa maandamano mai kauntinĩ ĩno, vala andamani methĩĩtwe maivalany'a ũkui kwa kũvinga lelũ mũnene wa Mombasa Road na angĩ kũtwaĩsya syĩko sya kwananga viasala sya atandĩthya, kĩndũ kĩla waweta kĩthi ũvathũkanu na mwolooto ũla ũnenganĩtwe ĩũlũ wa maandamano, aikany'a ala mekwĩthĩwa maitwaĩsya syĩko ii nĩmekwosewa matambya ma mĩao. Ken. Assistant County Commissioner Mũtei ĩla nĩwaweta ĩtambya ya kũvinga lelũ wa Mombasa Road kũla kwĩthĩĩtwe kũikusũa na kũtambaĩkya ũkui nĩ ũvathũkanu na mwolooto ũndũ maandamano maĩle kũtwaĩw'a katibanĩ ka Kenya. Watu tu wanaamka siku moja, wanafunga barabara. Ukifunga barabara, hiyo barabara si ya Kenya peke yake. Inaenda mpaka Congo, inaenda mpaka Uganda. Si utakuwa umedumisha haki za watu wengine? Na siku hizi unajua nchi ni kama kijiji. Yaani hii dunia siku hizi ni kama kijiji moja. Kenya inategemea sisi kwa vitu zingine na tunategemea kwa vitu zingine. Mkifunga hiyo barabara, si hapo kuna makosa imefanyika? Na hiyo makosa, nani atachukua hiyo jukumu? So tunaomba kama viongozi, kwa sababu saa zingine hizi protest zikifanyika, watu wenye wanaumia ni watu wenye ni maskini. Lakini hawa viongozi wenye wanasema mfanye hizo maandamano, wako wapi? Hawako, si ndio? Watoto wao wanaumia ama ni yenu? Si unaona sasa? Vala ikonany'a kĩ na kĩla waweta ta mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe ikuwa kũetwa kũandamana sokonĩ sya Kibwezi, Makindũ na Emali kũla kwĩthĩĩtwe kũikusĩa maandamano mavĩ ma mbaka kũvinga lelũ wa Mombasa Road. Mũtei ũngĩ waweta mbũlĩli ii nĩsyo syĩthĩĩtwe iivithũkĩa viasala ĩtambya ĩla yĩthĩĩtwe ĩituma atandĩthya aingĩ maivinga viasala syoo ĩvindanĩ ya maandamano. Hawa si watoto wetu, si ndio? Hawa si watoto wa Makindu. Eh? Hawa si watoto wetu, si ndio? Hawa ni watoto wa nani? Hawa ni wakora, si ndio? Na kama ni wakora, sheria itachukua mkondo yake, si ndio? Na sisemi eti nimesema vizuri, kila mtu ako na haki ya kufanya nini? Ya kuandamana. Lakini kuandamana pia lazima haki za watu wengine zisidumishe, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara. Juzi wakati tulikuwa na maandamano, watu walifunga. Watu wa bodaboda hawakufanya kazi. Na pia wao si wako na tumbo kama watu wengine? Na kama kuna watu wanapewa pesa ndio waanze hizo maneno, si mzuri. Kuna watu wengine pengine wananunuliwa pombe ama hata wananunuliwa vitu zingine sielewi, ndio wakuje watusumbue hapa. Hiyo ni mzuri kweli? Vala yumya ũkany'o kwa ala meũthi ũvathũkanu na mwolooto wa maandamano katibanĩ ka Kenya, Mũtei wendaa asyai kwĩthĩwa mainenga syana mwolooto ũla waĩlĩte mĩsyĩnĩ. Kuna watu wengine wanaongeanga, wanasema serikali ni mbaya. Kama serikali ni mbaya, inaanzanga hapo kwako, familia mahali umetoka. Serikali ya kwanza ni mama, baba na watoto. Na kama wewe hiyo serikali ya kwanza imeharibika, si hata hii ingine itaharibika? So kama ni kutatua, zinaanzanga huko chini. So kama wewe ni mzazi, enda nyumbani leo, ita kikao ya hiyo serikali yako ya kwanza. Kama kuna watoto wako nyumbani hapo, waongeleshe kwa ile njia inatakikana. Kama ni maandamano, maandamano iko kwa katiba na hatukatai, lakini kuna procedure. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlinge. MCA wa Mĩambanĩ, ũla ĩngĩ nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Alex Nganga, nĩwakũlya atongoi va Kenya kwĩthukĩĩsya wasya wa mũika wa Gen Z aikiakisya mĩsyĩ ĩla endwa moo manatiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano. Kavindanĩ kau, Nganga nĩwatũngĩa mũvea spika wa kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, ayasya Kinengo nũnaĩkĩĩthisye kana Kitui nĩkyeethĩwa na mũuo ĩvindanĩ ya maandamano. Onesmus. MCA wa Mĩambanĩ ĩla ĩ Kitui Central, Alex Nganga, na ĩngĩ mũnini wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩwaũngama na mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo maandamanonĩ ma Saba Saba kyumwanĩ kĩĩ. Nganga aineena nĩwaweta kana maũndũ ala makũkitwa nĩ amũika ma Gen Z ti ma kũvũthĩĩsw'a, vala ũkũweta kana nĩ maseo na mena kĩeleelo kya kũete Akenya vamwe na ũneenany'a wĩtwaĩw'a. Regular, but all these documents are somehow swept under the carpet. If these things were implemented, we could not be where we are as a country. I also want to join other leaders who are calling for dialogue in this country. A country which is known for mediation and peacekeeping today is beckoning for the same. Nganga aiweta kana maandamano asu ti ma kũvũthĩĩsw'a, vala ũkũweta kana vena vata ũte na ũneenany'a kũtwaĩw'a kũtũngĩa mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo ngalama kwĩsĩla kwĩkĩĩthya kana nĩyakwata justice kwa syana syoo. We must relook at ourselves and make sure this country is amicable and a better place for us all to live. I want also to thank you, Your Excellency, with the county security team led by the county commissioner. If we want to benchmark on how mediation works, I invite all other people in this country to come to Kitui. Because you have been able to foster coexistence, tranquility, and love among our borders with other counties. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Kitui aneenea nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩwakathĩa nzama ya ũsesei vaa Kitui nũndũ wa ũkwatĩlĩla mũuo vala kaunti ya Kitui ĩtanaethwa na maandamano ĩvindanĩ ĩla kaunti ila ingĩ ineethĩĩtwe na mĩatĩanĩo. That is what we want in this country, and let others come and benchmark here. And they have been able to effectively discharge the mandate of securing the lives and property of the Kitui people. Oh, yes. So Kitui is a better place than we found, and I must thank the residents also. They have been able to assist us. MCA enda atongoi maikavũthĩĩsye amũika ma Gen Z, aiweta kana ũkũmbaũ woo na ũlũmu nĩ ũtethyo kumĩlya maũndũ ala methĩĩtwe malekeleelw'e kwa ĩvinda ĩasa nĩ silikalĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ene nthĩ sokonĩ wa Mĩtambonĩ kũũya Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmatwaisye mĩatĩanĩo ya mũuo maileana na kivũ ũla weetiwe kwa kĩla meũweta nde na ũtũĩka mwĩanu, na ĩngĩ ndaumĩte kĩsionĩ kĩu kwa kĩla maweta menda ũla etwĩe akwatĩe ta kivũ ambatw'e ndeve, maimũweta ta wĩthĩĩtwe aimathũkũma nesa kwa ĩvinda yĩasa. Maineena na andĩki ma maũvoo, nĩmaumbũla ũla ũkwatĩĩe mwanya ũsu nĩwe manaĩkĩĩthiw'e nũkwĩthĩwa ayambatw'a na kũtw'ĩkĩthw'a kivũ nĩ mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki, ĩla ũnatambũkĩte sokonĩ ũsu mweinĩ mũthelu, maithingĩlĩĩla ũla wetiwe mayĩsa kũmwĩtĩkĩla. Boniface. Kwĩanana na ene nthĩ nĩ kana ũthatu woo nĩ kwĩthĩwa ũla mekwatĩsye kwĩthĩwa tawe kivũ wa kĩsio kĩĩ atanakwata mwanya ũyũ. Na kwakya taamũkĩa ndeto sya ũmakya kwĩthĩa kana chifu witũ ũla wĩthĩĩtwe ayĩ active nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka ĩtatũ na nusu nũshortchangiwe. Yes. Na nĩwe mama ũla ũnatangaasiwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ ĩla tũnaĩ vaa. Ndio, ndio. Mũndũ ũla ũnatangaasiwe nĩ Chief Muindi. Ndio, ndio. Na teethĩa vaetiwe kĩveti kĩngĩ. Ndio. Tiendaa kwasyo. Atienda ũsend a very strong message kana ithyĩ ta andũ ma Mĩtambonĩ tienda Chief Muindi na tĩyĩsa kwĩtĩkĩla ũndũ ũngĩ. Kĩu nĩkyo ithyĩ tĩkwenda. Tienda Chief Muindi. Nĩna woo mwingĩ mũno vyũ. Nditonya kũũkĩla kwakya ngew'a sub chief witũ, acting chief, aĩ nĩwe ti chief, na Kindiki deputy president nũnookie kũũ na atũhakikishia nesa vyũ kana Mister Francis Kimondi ndio atakuwa chief. Yeah. Na ndiĩsĩ veekĩkie ata ũtukũ ũtamba twaĩ nthakame tew'a Muindi sub chief witũ ndetw'ĩka chief. Ithyĩ tĩvo tĩyĩĩa tĩenda haki itũ ta wana Mĩtambonĩ. Meweta kana kivũ ũla wetiwe ti wa kĩsio kĩĩ na ndeelewa kana ndelikana na ene nthĩ nesa. Nĩtweteelete chief ũla ũtwĩsĩ kuma background sitũ, ũtũthũkũmĩte na ũseo, na tĩendie ũkwatĩwa mũndũ kuma kĩthekanĩ ũtatwĩsĩ, tĩtamwĩsĩ na tĩtaamwona vaa. Mama ũsu tĩimwĩtĩkĩlya ovisinĩ mũthenya o na ũmwe, na ithyĩ ta ekali ma Mĩtambonĩ nĩtwalea na nĩtwalea. Leo tumeandamana hapa shauri ya kukataa mama anaitwa Lea. Kwanza kabisa, sisi tunajua sub chief wetu Akitei Muindi, ndio tunamwelewa na tunampenda shauri, anajua kijiji yetu na uzuri wake kijiji ya Mitamboni yote anaijua. Hatutaki mgeni anakuja kuanza kuuliza huku ni kwa nani na ni kwa nani. Nĩ vala maoneka maitũla mũtĩ mũtiani kana interview ĩla ĩneekiwe ya ũsakũa makivũ maweta kana ndĩ na wĩthĩanu, namo maĩsa ĩtĩkĩla maũndũ ma ũlũsani kana maũndũ mate na umĩlu kũtongoesya kana kũsumbĩka kĩsio kyoo. Nĩtwonie interview ũndũ ineekiwe. Etai mathangũ asu. Nĩ nani, nĩwakusĩtye. Mama ũũ nĩwakusĩtye. Kyenda te andũ esi watĩtavw'e, mũndũ wĩ na D minus atw'ĩkie chief va? Mũndũ wĩ na D minus. Tũyĩsa kwĩtĩkĩla. Ndesa ũtũũngamĩa na tũyĩsa kwĩtĩkĩla. Na nĩtalea. Nĩtalea nĩ D minus. Mũndũ wĩ na D minus tũyĩsa kwĩtĩkĩla. Na kya mwiso nĩenda kwasyo. Ithyĩ ta twĩ andũ ma Mitamboni. Tĩnewe ndaĩa yitũ. Tĩnewe ndaĩa yitũ atĩ yĩka ũvũthw'a. Nũndũ tũyĩtĩkĩla corruption yĩse kwĩthĩwa vaa. Ĩla tĩnaĩ vaa tĩnatangasiwe chief. Na tewa chief witũ nĩ Mũindi wa Kĩmondiũ. Tĩyĩsa kwĩtĩkĩla chief ũngĩ. Na interview kuma syeekwa. Interview kuma syeekwa syĩna myaka 3 na nusu. Na teewa, mama anatwaa probation. Interview syĩkĩtwe mala ne ana kana atano. Tiendaa kwasyo, kava interview ya chief ĩtũngĩlĩĩlwe. Andũ ala tĩ vaa tĩ asomu anaitũ no tĩ apply. Tĩnewe chief witũ Muindi, Francis Muindi Kĩmũndiũ. Na tĩikwenda Lea, Lea tĩimwĩsĩ ona ndiamwona, na Muindi ana atĩanĩa naitũ tĩ iveti. Akatia amanya nesa vyũ kĩla tĩkwenda. Ĩĩ. Na mũndũ ofisi ũsu ndũvingũwa. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Ngetanĩ Masinga, kaũntĩnĩ ya Masaku, ĩtina wa MCA ward ya Masinga ya Katĩ, Joshua Kĩilũ Mwonga, e ngwatanĩo na mũvĩa wa kũũngamĩa mbũsĩ wa TALDA, kwĩthĩwa mambĩĩsya mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu, mũlati ũla nĩ wa lato wa silingi milioni 18, vala ũkwĩthĩwa ũitwaĩwa kwa ilungu ya myei 3. Mũlati ũũ nĩ wakathĩĩwa vanene nĩ MCA Mwonga, o ũndũ ũmwe na amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩu, vala ũũngamĩi mũnene waw'o kuma TALDA wa Boniface Makovi wamenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa kĩw'ũ kĩu ĩtina wa mũlati ũsu kũthela. Tukaribishe mheshimiwa. The gentleman who I have been speaking to. Saa maji yakifika pale, ndiposa tutatoa pipes zikielekea. Kuna moja tutapeleka hiyo area ya Mkusu, ingine itakuja, pipe kubwa itakuja pande hii hapa mpaka hapa kwa soko hapa chini, alafu kuna pipe ingine itaenda pale chini. So hizo areas tukiwaletea hizo sub mains, itakuwa sasa ni jukumu ya committee members pamoja na committee na pamoja na members muweze kufanya kujua vile maji yatagawa. Maji yatakuwa ni maji ya kutosha. Mũradi nĩ wa mbesa siana? Milioni 18. Milioni karibu 10 na chao? Na nana. Omũkũna makofi. Na tewa mũradi ũsu wĩkua myei yĩana maambĩĩa yu? 3. Myei yĩana? 3. Unajua sasa tuko mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. So, kwoou mbua ĩte mbu, yani before the rains, ambao zinakujanga October, November. Aĩtĩkenda ndakwatie kĩndũ. Mũyolo mwĩw'a, nũndũ mũradi ũũ nũkũmũtethya. Yu mavikya vala meũvikya. Mũndũ akatesa kavũli kake akasya kĩkundi, kĩkundi, akekĩwa kĩw'ũ kwoo. Akavanda tũsukuma, akavanda ĩkovisi, mbemba 10 sya maimanĩ. Ũkesethĩa we nũya mbemba throughout. Kana ti w'o ĩndĩ? Ũtiĩtho ndavendwa Ngetanĩ. Sub-County Administrator wa Masinga Titus Ndambuki Ngemu e ngwatanĩo na Kivu wa Masinga Josephat Shikuku nĩmaendeea kũthuthya ene nthĩ mavande mĩtĩ kwa wingĩ na kũmĩng'ithya no kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Elĩ aa maumya wĩtano ũũ sokonĩ wa Masinga kavindanĩ kala matongoesya ene nthĩ kũĩmĩa na kũng'ithya ĩmwe ya mĩtĩ ĩla mwaka mũvĩtu yanenganiwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masaku na kũvandwa nza wa maovisa ma Kivu ũndũ ũmwe na ala ma kaũnti ala me sokonĩ ũsu wa Masinga. Na tĩng'ithasya mĩtĩ na kũmĩĩmĩa ĩla tanengiwe mwaka mũthelu nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti. Twanengiwe mĩtĩ 1000, na mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, mĩtĩ nyanya noyo yũmĩte yĩ yoka, na yu ũmũnthĩ tĩkitaa kũĩmĩa na kũng'ithya. Na kĩla ndonya ũkũlya andũ nĩ kana mekale mavandĩte mĩtĩ kenda twaĩlye mawĩthyũlũlũko maitũ. Ĩla tũkwona kũndũ kũkua mũno, ũw'o nĩ kwĩtha kwĩ mĩtĩ, na andũ asu nĩmeyumĩtye makavanda mĩtĩ na makasiĩa mawĩthyũlũlũko. Ti lasima andũ maketeelaa ĩvinda ĩla kwĩ mbua andũ mavande mĩtĩ. Ona mũndũ nĩũvanda o mũtĩ ũmwe, kenda ũkethĩa no aĩkĩe kĩw'ũ kĩnini, kenda mbua ĩyũka ĩkaendeea na kũnyivĩĩsya. Nĩenda kũtũngĩa county government ya Masaku mũvea, ĩla ĩtongoew'e nĩ Excellency Wavinya Ndeti, nĩ ĩvuso yĩĩ yeekie ya kũtũnenga mĩtĩ kũũ tavanda mĩtĩ. Na ndienda kwasya maendee na kũtũnenga mĩtĩ, ngavana aendee kũtũnenga mĩtĩ kenda tũendee ũvanda kenda twaĩlye Masinga yitũ. Kĩla naĩle ũthũthya mwene nthĩ, tafadhali, wĩa ũũ tũkũnĩte wĩna mĩnoo yingĩvĩte, Na mĩtĩ ĩsu tũkaya nĩ mũmiene ũndũ yĩana. Ndikatate ĩthĩa indo vaa. Nũndũ kĩndũ kĩla kĩmbĩw'ĩthasya woo nĩkyo kĩu. Nũndũ mũsumbĩ witũ nũkwenda tũvande nthĩ ĩno mĩtĩ. Nĩmwĩsĩ twĩ na kĩla climate change, na ĩkĩendee na affect nthĩ yitũ mũno. Na no mpaka tũ beautify our country, yĩthĩe yĩ evergreen. Kwoou naku ona ũyũka vaa no ũilĩkye indo na ũyona mĩtĩ ĩno yaĩwa waĩle ĩw'a wia mũno. Watata ona ũndũ andũ makũnĩte wĩa na meyumĩtye. Nĩtũseũvisye mpaka kĩtũũ. Indo ila syũka vaa twĩkĩa vaa nthĩnĩ, na tũithia mũndũ ũsu mpaka kotinĩ.